Corinth mite henga Paul lekhathot masa. Bung 4. Solchah ho Pathen natoh. Chang 1. Keiho hi Christa lhachal le Pathen thuguh thutah gouchingin min eingaito hen. Chang 2. Hikom jenga jong min gouchinga chu tahsan umtah mi kitup angaiya ahol ji ahi. Chang 3. Ahivangin nanghon kaumchan nakholnau le mihem nikhoa kaumchan kikhol chu keima dingin neochan bou kagel e, ahi, keiman jong kaumchan kakikhol poi. Chang 4. Ajeh chu keiman kachunga imacha kakihet poi, ahinla hichea hin themmo eichan poi, ajeh chu kaumchan khola Pakai joh ahibouve. Chang 5. Chuti ahijeh chun Pakai hung kahsen aphat masangin thu tanloi hih un. Aman muthim a thilsel chu khovah a ahin phondoh ding, chule mihem lungsungin ipi agel em, hijong chu aphondoh ding ahinai. Hiche teng chule ami takip in pachatna achan ding dolcheh Pathen a kona asan ding ahi. Chang 6. Sopite, thu kisun cheng kalval in ichon ngaipoi. Hiche thuhil hi keini a kona nakihetdoh uva, khat in khat asonna, achomkhat achunga hoithona aneilouna dinga, keima thu le Apollos thu umchan aboncha nangho jal a kahin seikhom ahi. Chang 7. Ajeh chu koiham nachomkhat uva mi a kona nalah lou thil ipi nanei um? Nalah a ahile ibola alah lou banga hoithoh a nahiuvem? Chang 8. Nangho tun nava tauve, tun nahao tauve, keiho beiya navai neiu ahitai. Keiho jong nangho toh thakhat a vai ineikhom theina dinguva, tahtah a vai ineiu hile phalheh ding ahi. Chang 9. Pathen in keiho solchah ho hi athi dinga kigo a banga anukhah pena eikoiu hinte ti kangaitoi. Hijeh a chu vannoi mite le vantil le ho chule mihem vetcha a um kahiuve. Chang 10. Keiho vang Christa jal a angol a kahiuvin, nangho Christa a achinga nahiuve. Keiho vang kadoijun, nangho nahat ui. Nangho vang mi jatah nahiuvin, keiho mi nahsah mo kahiuve. 11. Tugei jong hin kagilkel kadangchah un, ponsil nichen bei kahiuvin, mi khut thah lhaona kahiuvin, chena bit neilou kahiuvin. 12. Kakhut niuvin kakitoh jing jiuve. Eihouseuva phatthei kaboh jiuvin, eikibolset tengule kathoh hamham ui. 13. Eikihehset tengule kalhem lungdam jiuvin ahi. Keiho vannoi bohse le thil jouse nen bangin tugeijin kaum nalaijuve. 14. Nangho jachat sahna dinga hicheng thu hi kahin sut ahipoi. Kacha deitahte hilchahna joh a kasut ahibouve. 15. Ajeh chu nanghon Christa a chun nahil uva, sang 10 neijing jongleu chun pa khat kal naneipouve. Ajeh chu kipana thupha vanga Christa Jesu a kahinsa kachate nahiuve. 16. Hijeh chun kangeh nahiuve, keima dungsun hiuvin. 17. Hiche dinga chu Pakaiya tahsan tah kachapa dei Timothy nahenguva kahin sol ahi. Keiman muntina, houbung tina kahil chengse chu, hiche dungjui cheh a chu Christa thudol aman nangho nageldohsah dingu ahi. 18. Nangho lah a akimkhat keima hi nahenguva hung ponte tin nahoitho tauvin ahi. 19. Ahivangin Pakai lunglam ahile nahenguva hung vah nange, chutengle chuche ahoitho cheng thu hilouvin, athaneinau henang kate. 20. Pathen gam chu thua hilouvin thaneiya ahibouve. 21. Nalungu iham, nahenguva mol kachoiya kahung ding ham, ngailu neiya, lungnem poa lhagaova kahung ding ham? Pathen in athu ngailou jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.